Anwar terpaksa gadai kepentingan rakyat, kepentingan Islam, kepentingan orang Melayu, kepentingan bahasa Melayu. Sebagian besar kaum Melayu Malaysia kini mungkin sedang galau menghadapi situasi politik di negaranya. Sebab, Kabinet Anwar Ibrahim memang bukanlah pemerintahan yang mereka dukung. Partai yang didukung mayoritas kaum Melayu, yakni Partai Islam Se-Malaysia dan Partai Bersatu, kini menjadi oposisi dalam payung Perikatan Nasional. Jangan heran bila kaum Melayu Malaysia sekarang amat kritis terhadap kebijakan Anwar Ibrahim. Mungkin sebagian orang Indonesia juga bertanya-tanya, kenapa kaum Melayu Malaysia kini tidak bereaksi keras terhadap Indonesia yang telah berhasil membawa bahasa Indonesia ke UNESCO. Penyebabnya adalah situasi politik di Malaysia sekarang memang berbeda dengan era Ismail Sabri dan Muhyiddin Yassin. Kini kaum Melayu Malaysia dalam keadaan yang lemah dan galau karena partai mereka tidak berkuasa. Sehingga, mereka pun tidak bisa lagi gembar-gembor mengenai kehebatan bahasa Melayu. Di dalam kubu pemerintah, kini hanya Barisan Nasional atau UMNO sebagai partai yang dianggap mewakili kaum Melayu. Itu pun kekuatan UMNO sekarang semakin mengecil. Selain mengandalkan kelompoknya sendiri, yakni Pakatan Harapan, Anwar Ibrahim banyak mengandalkan dukungan partai kaum Cina dan partai-partai yang berbasis di Sabah dan Sarawak. Dengan komposisi seperti ini jelaslah Anwar tidak akan memperjuangkan bahasa Melayu. Yang terjadi malah, Anwar membiarkan penggunaan bahasa Inggris sebagai bahasa yang digunakan di pemerintahan Sarawak. Jadi, Anwar harus banyak memberikan kelonggaran bagi Sabah Sarawak dan kaum Cina. Itulah yang hari-hari ini membuat kaum Melayu Malaysia dalam keadaan gundah gulana. Ketika bahasa Indonesia semakin mendunia dan semakin dominan di Asia Tenggara, kaum Melayu Malaysia tidak bisa berbuat apa-apa. Faktor seperti itu, selain tentu saja masalah ekonomi yang menyebabkan tingkat kepuasan masyarakat Malaysia terhadap Anwar Ibrahim amat rendah, yakni hanya 50% pada Oktober lalu. Bandingkan dengan tingkat kepuasan pada Presiden Jokowi yang selalu di atas 70%, bahkan hingga saat ini. Di Malaysia, umumnya kelompok yang paling tidak setuju dengan arah kebijakan Anwar Ibrahim adalah kalangan Melayu. Upaya memartabatkan, apalagi membawa bahasa Melayu Malaysia ke panggung dunia, sekarang semakin sulit, karena Malaysia sendiri juga masih menerapkan program Dwi Bahasa. Program ini diberlakukan sejak tahun 2016, dengan tujuan melahirkan siswa yang fasih berbahasa Melayu sekaligus bahasa Inggris. Hanya saja, program ini banyak dikritik, karena ada kecenderungan siswa-siswa di Malaysia lebih mementingkan bahasa Inggris ketimbang bahasa Melayu. Dampak negatif yang lain dari program itu adalah munculnya penggunaan bahasa rojak, yakni mencampur adukan bahasa Melayu dengan bahasa Inggris. Upaya mengangkat bahasa Melayu di Malaysia memang tidak mudah karena bahasa Melayu pada dasarnya tidak memiliki nilai ekonomi. Untuk mendapatkan pekerjaan yang layak, warga Malaysia perlu menguasai bahasa Inggris. Karena bahasa inilah yang digunakan sehari-hari dalam dunia bisnis di Malaysia. Itulah yang menjelaskan kenapa propaganda bahasa Melayu yang disampaikan oleh banyak profesor Melayu Malaysia dianggap sebagai cakap besar saja atau halusinasi. Sebab, realitas di Malaysia memang menunjukkan bahasa Melayu kurang dihargai. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas masalah politik di Malaysia. Kabinet Anwar Ibrahim sekarang ini memang mengandalkan dukungan kalangan non-Melayu. Hal inilah yang menjelaskan kenapa pemerintah Malaysia kurang memperjuangkan bahasa Melayu. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak ya. In 20% of the seats, and gabungan you tu 1/3 sahaja dari kerusi, 1/3 of the seats. You are very weak. And you bergantung kepada ihsan, you bergantung kepada goodwill parti-parti lain.
to help you. Dan sekiranya parti lain tidak sokong, you tak boleh bentuk kerajaan. 20 parti lain. Dan kalau you nak lagi 20 parti, ataupun kesemuanya 4 gabungan, menyokong you membentuk kerajaan, you kena bagi banyak angpau, banyak hadiah. You kena beri kepada mereka. Sabah nak ni, Sarawak nak tu, UMNO nak ni, DAP nak tu. Everybody wants something. DAP wants something. UMNO wants something. Sabah dan Sarawak lagi. Sabah dan Sarawak, what they demand is your head. Anwar terpaksa sacrifice kepala dia. And banyak yang Anwar terpaksa sacrifice adalah rakyat interest, kepentingan rakyat. Anwar terpaksa gadai kepentingan rakyat, kepentingan Islam, kepentingan orang Melayu, kepentingan bahasa Melayu, macam-macam. Anwar terpaksa korban, sacrifice untuk mendapat sokongan. Orang DAP nak ni, orang UMNO nak ni, orang Sabah nak ni, orang Sarawak nak tu. You have to give in. You have to say yes to everybody. Sebab sokongan mereka conditional. Bergantung kepada you setuju memberi mereka apa mereka nak. Dan apa mereka nak tidak semestinya menguntungkan rakyat atau menguntungkan negara atau menguntungkan orang Melayu atau Islam, tapi menguntungkan kepentingan masing-masing. And that is the sacrifice Anwar has to give. The price Anwar has to pay. Very heavy price. When you make a deal with the devil, you have to give your soul to the devil. And ini yang Anwar buat. Rakyat tidak sedar. Dengan Anwar membentuk kerajaan melalui bantuan orang lain, kerana parti dia sendiri ni menang hanya berapa belas peratus sahaja dari kerusi. Dan even though dia ada gabungan dia hanya menang 1/3 sahaja, dia terpaksa reach out. Terpaksa jemput parti lain, gabungan lain untuk nak bentuk kerajaan. Dan dia orang akan bagilah sokongan tersebut dengan syarat. Syarat tu lah. And then even yang 5 ahli parlimen bersatu tu, yang Anwar beli. And this is going to be the biggest problem Anwar akan menghadapi tahun depan ni, 2024. Bagaimana nak deliver demand-demand yang dia telah janji akan beri. He's promised a lot. Sabah, Sarawak especially. Dia janji macam-macam. But he has not delivered everything yet. Yang dia deliver ni sikit-sikit aja. Macam membenar bahasa Inggeris diguna di Sabah, Sarawak. Membenar orang Kristian mengguna Allah di dalam Bible, bahasa Malaysia, small things lah. But the big thing ni, misalnya, satu very big thing is royalty minyak 20% kepada Sabah dan Sarawak. Ni nak bagi Sabah Sarawak royalty 20% tanpa beri kepada Terengganu dan Kelantan ataupun Kedah sekira minyak muda di Sabah, di Kedah. So the small things he has done, the big things yet to come. Next year Anwar kena mula deliver. Dan kalau Anwar tidak deliver tahun depan ni, tahun 2024, dia orang tarik sokongan, kerajaan Anwar akan jatuh. Anwar dalam dilema sekarang ni. Anwar is panicking actually. Begitulah guys, keadaan politik di Malaysia yang menggunakan sistem parlementer. Dengan sistem parlementer, setiap saat Perdana Menteri memang bisa dijatuhkan. Hal ini yang menjelaskan pula Malaysia sering gonta-ganti Perdana Menteri dan sering mengubah kebijakan. Terima kasih sudah menonton setian kami, sampai jumpa lagi.